Arkanor maze Musolman beci di thaim dóra asé, yián sóhi. Kintu itarare ek ek thaimor maze itara mujahid buli hoiyóre iya goijje, sabut goijje. Tóile itara nizor iya Rakhine Preni hoó de yiánore Musolmanor zobin banaibálla buli hoiyóre itara kucíc goijje. Te yar baade bout dóilla bodóilla endilla sorkar loiyóre self defense goríbálla yó kucíc goijje. Tar baade indade sorkare tar faiyóre, ki, sorkare tar faiyóre itarare mane illa na ca goríbálla buli hoiyóre dóilla bodóilla hoór diniya. Tóile hátiyar felibálla buli hoi, tuáñrare Rohingya buli hoiyóre iya goríbo enten. Abar unu zabanar maze unu ye za de bút faibálla buli hoiyóre. Musolmanor bút faibálla buli hoiyóre itarare Rohingya buli hoiyóre sabut goijje de, yián ó zade asé, kintu ite hoito zade hono halotor maze añára decor Rohingya nai, añára Rohingya hoó de íba no funi, Rohingya hoó de íba mani luwa no zaibo, ei sei hoór diribo endilla. Añáralla buli hoiyóre bidecot zin Rohingya lidar, zin Rohingyar nam diyóre endilla thai fori fori Rohingyalla ham gorer en hoór. Toi itarar hakikot añára Rohingyar torofottu ekkán bala lon no faidde hísabe. Toi hás gorí Malaysia ziyólot, Thailandot ziyólot, Indonesia ziyólot, ze ze decot asé, fottí ekkán ziyólor maze Rohingya ziyólor maze foóñsi zargói héndilla lot fa. Toi hás gorí e Rohingyar kusur ki, Rohingyar golot ki, Rohingyar hakikot ki hoódde, e siz yiánore bábi saile Rohingyar hono golot nai. Kiyá? Rohingya ziyólor maze foóñsi zargói de sirif ekkán siz, yián óilde document. Toi hás gorí báiyain, añára Rohingya hoó de íba endilla kiyólla ói giyói, din bodin endilla ocántit kiyólla foijjé, en hoódde óile añí ekkán onorare aziya Bormisor ekkán wakiya fúnaibálla sair, yián óilde añárar Bormar decor maze 1988-or ze tarikor maze loillaiye faiyé, ze thaimor maze Japan, British, inottu zade Bormar sorkar zenno accíl, íbaye ze thaimor maze loillaiye faiyé, thaim híbar maze Bormar maze ekkán Asiyan Kanza hoó de ekkán bair goijjé. Toi Asiyan Kanza yiánor maze lekké de ki en hoilé, PDA wonji thana dutiya wonji the mema ache tawi longwe song yue mu mia. Thembiya che Asiyan Kanza tamai ache cho mema nange ji. Mema nange luele ya tue chupen ke ya zo tayen za miu che pezu mia pensi tengti. Aliya liya be ane teya che se lebe amie senga be kenchi zo lu na thaung le ya yau thanan ji. Tuáñrare aró ekbar hoóir, yián ekkán añárar Bormisor maze ekkán wakiya. Yián Myanmar maze ekkán Tamaing hoilé hoó, Razuang hoilé hoó, yián Myanmar zin niki endilla dhoóñr dhoóñr balam boi ókkol asé, inor maze leká. PDA wonji thana dutiya wonji the. Mema ache tawi longwe song yue mu mia thembiya che Asiyan Kanza tamai ache cho mema nange ji. Mema nange luele ya tue chupen ke ke ya zo tayen za miu che. Pezu mia pensi tengti aliya liya be ne teya che se lebe amie senga be kenchi zo lu na thaung le ya yau thanan ji. Toi hás gorí báiyain, Bormar maze ze tarikka loile faiyé, thaim híbar maze Asiyan Kanza yián thok goijjé. Yián ekkán obudi, yián ekkán kanun bainné de tará. Tóile kanun bainné de kiyólla en hoilé hóraf manúc. Decor maze hóraf zin asé inore sóngcók goríbálla, inore sólibálla buliyóre itará kanun ibá bainné de. Tóile baniyóre ki goijjé? Aliya liya be hoó de lamba 400 fit. Fatélla 184 fit. Uor mikká 15 fit. E zaga yiánore itará gíra diyóre, héndilla, ziyól hoilé hoó, mane thana cók hoilé hoó, ze hono ziyól, ziyól. Tóile ettering zaga yiánor moijjé 2400 manúic raikké en goddé, hondilla azab moton lager. Hondilla azab moton lager. Lamba 400 fit, fatilla 180, 4 fit, uor mikká 15 fit. Debal, debal. Tóile ibár bútore awáin, ibár bútore zade 2400 manúic raikké en goddé, tóile ekka ekka hosto no, bec bec hosto. Tóile rakí faijjé dé kiyólla kanunor bútore dé. Kiyólla e Japan Briticottú zade loile fonor baade itara ze kanun bainné, e kanunor bútore faisala yián. Tó ehón Rohingya hoóde zati ba honó uggúa endilla bohút tuta goríyore solafira goijjé dé nái, lor no fai, ar bohút tuta hoóde se yián Rohingyattú náiyo. Tóile ehón din bodin ze ze decót asó, fottí ekkán decór mazé endilla, ki hoó, Rohingyar fitina. Kiyólla? Añára kanunor bútore no de. Añára uggúa Rohingya zat kanunor bútore añára no. Kanunor baáre ói giyói añára. Toi híanolla bóli Rohingya, aró ekkán asé, Bormizor moijjé, စည်းကမ်းဟူစီ၊ မိမိကိုယ်မိမိ တာဝန်ယူခြင်းဖြစ်သည်။ Nizottú ziyán amol, ziyán kiyal, ziyán bura zinis asé, nizor gá nize thíng thíng gorí ore no faille, oinno zone thíng thíng goríbar nái. Toi híanolla bóli aziya ze honó decór moijjé Rohingya ziyólor moijjé foóñsi zargói, aziya 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór, 20 bosór, 25 bosór, héndilla ziyóle, ziyóle, ziyóle beci Rohingya din katar de asé. Kiyólla? စည်းကမ်းဟူစီ၊ မိမိကိုယ်မိမိ တာဝန်ယူခြင်းဖြစ်သည်။ Nizottú ziyán amol kiyal diyan asé, yían nizor gá nize thíng thíng gorí no fari de, ar no fari de. Toi yíanolla bóli nizor aholor dara, nizor giyanor dara, nizor demagor dara añára zade bura zagat zaiyóre foóñsir goi de. Toi hétolla bái bondú ókkol, aziya Bangladecor kemor uzu saile e fitina. Malaysia uzu saile beggún ziyólot. Indonesia saile beci hostor moijjé azabot. Thailandot saile beggún ziyólot. Tóile Rohingya endilla kiyólla ói giyói en hoódde óile nizottú ziyán amol diyan kiyal asé yían nizor gá nize thíng thíng gorí no fari de hétolla bóli ore aziya Rohingyar uore zulum ibá. Noóile Rohingyar honó kusur nái, Rohingyar honó golot nái, Rohingyar kusur óilde ekkán ki, yían óilde dokument nái, Rohingyar foriso nái. Toi hás gorí aziya bidecór moijjé zetará Rohingyalla endilla ham gorér bóli hoiyóre Rohingya lidar ókkol endilla dhoóñr dhoóñr matá ola riya, beci dhoóñr dhoóñr matá. Rohingyalla ham gorér bóli hoór, Bangladecor kemor moijjé fat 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 gorí félaiye ítara. Toi Rohingya fablik mozulum iín ho fatottú hári faribó? RSO bóli hoó, Islami Mahaz bóli hoó, ARA bóli hoó, ARSA bóli hoó, Nobi Sunna bóli hoó, Nosorullah bóli hoó, bout dóronor fati ókkole ítara fat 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 gorí ore raikké. Hontara raikké de, bidecót zin Rohingyalla ham gorér hoór. Ítara honó din Rohingyar ekkán bálai no saibó, ítara fete de, ítara zeb saibó de. Ítarar laf honnán óibo yían ítara zikir fikir yían goríbo de. Toi hétolla hoódde bái yían စည်းကမ်းဟူစီ၊ မိမိကိုယ်မိမိ တာဝန်ယူခြင်းဖြစ်သည်။ Nizottú ziyán amol diyan kiyal asé yíanoré nizor gá nize thíng thíng gorí no faille honó hálotor moijjé oinno zone aiyóre añáráre soli faribár nái. Kiyólla nizor hásilot banai no fari. Toi hétolla hoódde bái bondú ókkol, añáráttu Bormar moijjé añára eggúa zat. Eggúa zate ekkán zagare ókcok gorí fare, mane soli fare, kanun salai fare. Toi Bormar moijjé zeto dhoilla zat asé, hér bútore añára eggúa zat, yían age añárar matár moijjé ana foribó. Ar dutiya hotá óilde, fottí eggúa zatottú zendilla faitar ókkol asé, héndilla faitar añárar Rohingyattú no asé, yían matár moijjé ana foribó. Toi aziya 1942 dóra, yar agor thaim dóra, endilla Rohingya hoóde ibá zulum hái aite, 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 lasor mazé Arkan Rohingya Salvation Army buli hoiyóre, añárálla buli héndilla Arkanor zobinor moijjé zanoré kurbani der. Añáráttu taráre mozbut gorí dóra foribó. Kiyá? Allarottú ARSA hoóde ibáre Rohingyalla buliyóre hádiya foóñsai dibo. Toi Allar hádiya híbare añára kobul nogorír. Añára fosón no gorír, añára mani no loir. Tóile añárar diyan kiyal ekka ekka hóraf no, bec bec hóraf. Tóile Ruáingar bútore fitina ekka ekka óibo né beci beci óibo? Iínoré nizor gá nize thinking gora foribó, amolor modde gola foribó. Toi hás gorí báiyain, ziín niki endilla RSO, ARSA, e duwá fatir modde beci endilla ektalafi ókkol, endilla fitina ókkol lot fair. RSO Ruáinga, ARSA yó Ruáinga, dunúwate Ruáinga nam diyé. Hon Ruáinga hon kamman gorí dhakár, toi duniyar modde duniya ola yó dekér. Toi hétolla hoidde báiyain, añáráttu héto lidar zorurot no. Añáráttu héto lidar zoruriya no. Añáráttu sirif eggúa asé de íba óilde Abu Ammar Ataullah hoóde íba duniyattú bidai lonor baade yó íba óilde Ruáingar lidar. Ruáingar nam ainné de, Ruáingar nam fúraiyé de, Ruáinga buli hoiyóre duniya agagura sinné de, Abu Ammar Jununi Abes Ataullah sábolla buliyóre. Tóile añára Ruáinga, añára Ruáingaye zade íbar ehésani honó din adai gorí no faijjúm. Toi hétolla báiyain beggúne dua goijjó Arakan Rohingya Salvation Army hoóde añárar mujahéd bái ókkololla. Toi hás gorí endilla doilla bodoilla fitina ókkol nizor gá nize soliba buliyóre acá gorír. Toi añár báiye ziyán sual goijjé yían añár torfóttu ezzut zuwab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.